Siguidónan di 24ora.com, awe tabata e gran final na unda ku naturalmente Argentina a topa Spaña i awe nos a bai diferente lugá, entre otro tambe riba beach na unda ku ta tin un watch party ku miles di hende ku a gosa di un wega ku tabata sigur hopi interesante i na unda ku Spaña a gana na final. Mucho, muy emocionado, un partido muy, muy emotivo. Tuvimos muchas, muchas oportunidades de, de meter gol y, y continuamos, no fallamos, continuamos, fuimos fuimos muy, muy fieles a seguir el partido y hasta que ganamos. Sí, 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 sí. España siempre ha traído muy buen fútbol, ha traído muy buenas estadísticas y siempre hemos visto que ha sido muy bueno en, en los juegos. Y sabíamos que teníamos la ventaja contra, contra Argentina. Vamos a celebrar con mucha champaña. Gracias, gracias. Aparte di ambiente ku tabata tin ariba e beach mes di Miami Beach ku e watch party na unda ku ta tin miles di persona, nos a pasa bishita tambe e Miami Band Shell location unda ku tambe tabata tin un watch party. Nos mester bisa ku tur kos a bai bon te na ora ku e resultado a keda konosí. Mester bisa ku emoshonnan tabata halto i algun fanátiko di Argentina A kuminsá na tira bleki i cups riba algun fanátiko di Spaña. Apart di esei nos mester bisa ku e kayanan di Miami Beach, pa ser eksakto Collins Avenue, tabata hopi druk mes ku vários fanátiko. Naturalmente esnan di Argentina no mucho contento, pero si tambe por a mira varios autonan pasando cu banderanan tanto di Argentina pero tambe di Spaña pa asina y celebra e victoria di e ganadonan di World Cup 2026. For di Miami Beach, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia.